Асхыс посёлоктағы «Настяҷах» олған сады тузаланысха кирілгеннең, Асхыс аймаандағы олған садтарының саны 17-е чит парды. Халғанҷы 3 чыл аразына ла аймахта тӧрт садик, Асхыста, Пилтір, Катанов аалларда паза Асхыс посёлокта тимге сығарылған. «Демография» национальный проект хоостыра посёлоктағы олған садының пӱдіріне 60 миллион салковай пирілген. Анда 80 пала орын. Пу кӱннерде садик ӱгредіг лицензиязын алып алды. Амды андар олғаннар чӧріп пастабыстылар. Иң кічіглер группазына оолағас-хызыҷахтарны 1 час чарымнаң алчалар. Палаҷахтар кӧніккенҷе мында чарым на кӱн полчалар. Тузы читсе, соонаң кӱн тооза пол турарлар. Тирге чарир пайрам осхас чіли пілдірче піске. Ам пістің оңдай пар іҷелерге кӧмес ирте арах тоғысха сығыбызарға. Мин позымның паламны 2 час толдырып парған, садиксер пеер килдібіс, тӧртінҷі кӱн чӧрчебіс, прай чахсы, воспитательлер мағат тоғынмарчалар палаларнаң хада. Палам кӧңніліг иртен олған садынзар килче. Ирина Кайдаракова улуғ палазын олған садына Асхыссар ал чӧрҷең. Позы андох тоғынҷаң. Амды пала пір классха чӧрче, тез кічиине читті. Настяҷах пӱт парғанда, іҷе кізі тоғыс анда таап алған. Палаҷағына ідӧк орын пирілген. Олған садының устағҷызы Ирина Шорникованың чооғынаң, посёлокта ікі олған сады полған. Пірсі Россияның тимір чоллары акционерлер пірігізінің холында, пірсі муниципальный пӱдісте. Че олар чонның кирексінізіне толдыразынаң нандырбинчатханнар. Тесте 54 пала полған. Пу кӱнде олған садынзар тес чоғыл. Пӱкӱле алза, школа алнындағы тимненісте Асхыс аймаанда 1400-че оолағас-хызыҷах иртче. Пу сан пылтырғызынаң тиңнестірзе, 100-ке асхынах. Пӱӱнгі кӱнде прай аалларда садиктер пар, че Балыксада анда только ведомственный садик, муниципальный садик чоғыл, аның ӱчӱн администрация сағынча анда муниципальный садик 40 орынға пӱдірерге. Асхыс посёлоктағы «Настяҷах» олған сады СанПиН-нің прай кирексіністеріне нандырча. Анда оолағас-хызыҷахтарға тус иртірҷең уғаа истіг оңдайлар кӧріл парған. Ойнаҷаң паза азыранҷаң пӧліктер, музыка паза спорт заллары паза олардаң даа пасха ӱгредіг класстары. Олған сады тузаланысха кирілгеннең анда 32 кізее тоғыс орыннары азылды. Асхыс посёлоктың кічіг чуртағҷылары Наа чыл пайрамын наа оңдайларда удурлирлар. Алексей Боргояков, Антон Новожилов, хабарларға.